آل سيدنا محمد وبارك وسلم. صلاة وسلاما عليك يا رسول الله. صلاة وسلاما عليك يا حبيب الله. صلى الله تعالى عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. You say live oubien recording? Live? Recording. Gran mersi Allah subhanahu wa ta'ala, seki finn donn nou lokazion, donn nou tawfik ki nou vinn dan Masjid Sharif pou fer namaz Isha. E apre namaz Isha, nou pe aprann din. Nou fer dwa seki nou konn tou bann masla depi shariat, e seki azordi nou pou aprann. Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik ki nou pou fer amal lor sa tou bann masla la. Dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, Soura Al-Maida, Soura nimero 5, ayat nimero 6. Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة. O bann ki finn amenn iman, kan zot deside pou deboute pou namaz. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou lord, ki o bann ki finn amenn iman, kan zot deside pou deboute pou namaz. فاغسلوا وجوهكم. Alor, lav zot figir e zot lame, e pas lame mouye lor latet, e lav zot toulede lipie. Savedir, dan sa ayat la, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou lord ki kan nou deside ki nou pou fer namaz, nou bizin fer avan wazou. Soura Al-Maida, para nimero 6, soura nimero 5, ayat nimero 6. Dan sa ayat la, Allah finn donn nou lord ki kouma nou fer wazou. Dan ayat mem, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou lord ankor enn lord, وإن كنتم جنبا فاطهروا. Konsernan ghusl, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou lord dan sa mem ayat. Semenn pase, mo'nn explik boukou bann masla e boukou bann dimoun finn demann avek mwa boukou bann masla. Inshallah, azordi, mo pou explik enn par enn. Wazou, pa zis pou fer namaz nou bizin fer wazou. San wazou, nou pa kapav tous Koran Karim. San wazou, nou pa kapav fer tawafe Kaaba. Me dan sa ayat la, Allah finn donn nou lord ki kan zot deside pou debout pou namaz, alor lave zot lame, figir, lame, fer masah lor latet e lav lipie. Dapre wazou, Rasoul sallallahu ta'ala alayhi wa sallam finn dir, Hazrat Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu finn raport sa hadis la. Imam Bukhari, Imam Muslim finn rakont sa hadis dan Sahih Bukhari, Sahih Muslim, depi Hazrat Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu. Ki Hazrat Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu finn dir ki Rasoulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam finn dir, zour Kiyamat, mo ummat pou vinn koumsa ki zot lekor so pa pou eklere. Akoz zot wazou. Subhanallah. Azordi zour kan nou fer wazou, sa wazou ki li pou donn nou facility. Rasoul sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, zour Kiyamat, kan mo ummat pou vini, mo gete ki so lekor so figir, so lekor so pa pou eklere. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, selwi ki anvi ki so lekor so pa eklere boukou, li bizin fer wazou bien. Savedir, dapre mo sunnat, dapre mo fason, kan enn dimoun fer wazou. Alor, azordi nou aprann, inshallah, zot tou kone, parski nou aprann dan maktab, dan wazou ena konbien farz? Konbien? Kat farz. Dan sa ayat la, seki mo'nn lir, sa ayat la, li osi, Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. Toule kat pa, Allah subhanahu wa ta'ala finn explik dan sa ayat la. Dan wazou ena konbien farz? Kat farz. Me nou bizin gete. Kan nou fer wazou, nou bizin gete. Ena enn hadis, Hazrat Saïd bin Zaid radiyallahu ta'ala anhu finn raporte ki Rasoulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam finn dir, selwi ki finn fer wazou san bismillah, alor so wazou pa konte. Alor, mo'nn lir zis enn hadis, me ekoute. Dan sa hadis la, Rasoulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam finn dir, selwi ki finn fer wazou san bismillah, so wazou pa konte. Alor, mo pe demann zot, kan nou fer wazou, eski nou, avan nou lir bismillah? Wazou so dwa ki dwa? Bismillahil azim. Apre, walhamdulillahi ala dinil Islam. Savedir, enn dimoun lir sa dwa la, li lir bismillah. Bismillah. Fini fer. Bismillahil azim, walhamdulillahi ala dinil Islam. Kan nou koumans wazou, nou bizin lir avan bismillah. Apre koumans wazou. Dan sa hadis la, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, so wazou pa konte. Savedir, li'nn fer wazou, wazou konte, me li pa'nn fer wazou dapre mo sunnat. Dapre mo sunnat. Parski enn lot hadis, Rasoulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam finn dir, si enn dimoun fer wazou, avan wazou kan li lir bismillah, apre fer wazou, Rasoulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam finn dir, akoz so wazou pou prop an so antie lekor. Antie lekor. E kan enn dimoun fer wazou san bismillah, alor pou prop so lekor, so pa otan seki finn lave. Savedir lame, figir, latet e lipie. E Rasoulullah sallallahu ta'ala alayhi, savedir kan enn dimoun lir Bismillahir Rahmanir Rahim, apre koumans wazou, li pou gagn sawab otan ki antie lekor pou vinn prop. E li pou gagn sawab otan ki li'nn fer wazou dapre sunnat Rasoulillah sallallahu taala alayhi wa sallam. Alor, azordi nou aprann kan nou koumans wouzou, avan nou bizin lir Bismillah. Avan nou bizin lir, si kapav, nou bizin lir antie dwa. Bismillahil azim. Dir zot tou, Bismillahil azim, walhamdulillahi ala dinil Islam. Parfwa, enn dimoun fer wouzou, li pa kontan. Gramatin leve 4 er, oubien parfwa gagn boukou fre dan sa ler la kan enn dimoun fer wouzou. Gagn problem, parski nou insan, delo so, pena so fre delo, letan fre, gramatin leve 4 er, boukou bann dimoun gramatin boner leve pou fer namaz tahajjud, alhamdulillah. Nou demann dwa ki Allah donn nou tawfik osi, ki nou pou fer namaz tahajjud. Ena enn hadis sharif, dan Sahih Muslim so hadis, Hazrat Abu Huraira radiyallahu taala anhu finn raporte ki Rasoulillah sallallahu taala alayhi wa sallam enn fwa linn demann avek bann sahaba ikram, ki, "O mo sahaba, eski mo pa dir zot sa bann aksion la, seki zot fer akoz sa aksion, Allah subhanahu wa taala pardonn zot pese e Allah subhanahu wa taala ogmant zot grander? Eski mo pa dir zot?" Bann sahaba ikram finn dir, "Ya Rasoulallah, dir nou." Rasoul sallallahu taala alayhi wa sallam finn dir, kan enn dimoun fer wouzou bien dan sa ler la, ki san ler la, dimoun pa kontan fer wouzou. Kan enn dimoun fer wouzou dan sa ler la, Allah subhanahu wa taala pardonn so pese e ogmant so darja. Sa se zis fer wouzou. Aster, nou pa fer namaz, ibadat, zis fer wouzou, wouzou. Mazine oumem dan Lislam, komie fasilite Allah subhanahu wa taala finn donn nou. Ki nou, kan nou fer lintansion, nou al pou fer zis wouzou, kan nou lir Bismillahir Rahmanir Rahim, nou lav lame. Allahu Akbar. Tou bann pese, Allah subhanahu wa taala pardonn nou. Alor, dan wouzou ena komie farz? Kat farz. Ena boukou hadis, me pena boukou letan. Mo pe explik inpe, inpe, enn tigit. Premie farz, lav figir. Dan wouzou, premie farz ki sa? Lav figir. Ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Lav zot figir. Alor, nou kone lav figir. Me nou bizin gete, bizin pran prekosion. Nou bizin pran. Parfwa enn dimoun zis kone lav figir. Me depi kote ziska la, nou bizin kone kan nou lav figir, kouma nou lav figir, nou bizin kone. Kan enn dimoun fer wouzou, li bizin gete. Kan lav figir, ena enn fason sounnat, apre mo pou explike ki avan nou lav lame, apre nou fer kouli, apre nou met delo dan nene, apre lav figir. Me dan farz, ena kat farz. Premie farz, lav figir. Akoz sa mo pe explik sa? Dimoun pans koumsa, non, wouzou so fason, avan lav lame, kouma bann dimoun, kan mo demande, bann dimoun dir, lav lame. Sa pa farz sa. Sa si mo kone. Farz, premie farz ki sa? Lav figir. Kan nou lav figir, nou bizin gete. Depi seve pouse. Sa nou pran. Depi seve pouse. Parfwa, enn dimoun so seve dousman, dousman ale. Kouma mwa osi, enn tigit ale. Me kan nou lave, nou bizin gete ki maximum, e normalman, enn dimoun so pran kote 4 angoul oubien 5. Parfwa, enn dimoun so latet pena seve, dousman, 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 tou ale. Savedir dimoun seve pena kote isi, depi isi ziska isi, ziska isi. Non, nou bizin gete, nou pran. Apre nou gete ki normalman, depi seve pouse ziska manton. Sa se di. Enn. Depi isi ziska la. Apre, depi enn zorey ziska deziem zorey. Sa plas la, nou bizin bien lave. Sa plas la, sa se oblize. Lave kouma parey, Salim Bahadur enn fwa inn demann enn kestion, ki konbien fwa nou bizin lave? Lave ki vedir? Nou bizin gete. Lor sak plas, lor sak pa, bizin al de gout delo. Parfwa enn dimoun lav lame, apre li'nn gete ki, sa se sek sa. Apre sa, lame so moye, apre li'nn fer koumsa. Kouma delwil mete. Non, nou bizin gete. Nou figir, mo'nn explike, depi sa plas la ziska nou manton, depi enn zorey ziska deziem zorey, sa tou bann plas, kouma nou lave, ki minimum de gout delo bizin al par tou le pa, savedir sak plas, de gout delo bizin ale. Pa koumsa, parfwa enn dimoun lav figir, dan lizie enn ti salte, li reste, li sek. Kan li lave, li pa sorti. Bizin gete. Sa neseser. Anwa nou bizin tir sa salte la apre lave. Parfwa enn dimoun met delo lor lame, li fer koumsa, lizie ferm koumsa mem. Apre kan met, li sek sek, andan sek sek. Apre li gete sek, li fer koumsa. So lame mouye, li fer koumsa. Non, bizin al minimum de gout delo lor sak pa. Sa se oblize. Alor, deziem, zis nou kone lav figir. Oh, ankor ena boukou masla. Sa se sousi. Sa, anba fon, ena sousi. Si enn dimoun so ena boukou, boukou seve, kon, alor, li bizin lav so seve zis. Si enn dimoun ena lor sousi ek moustas ek labarb, si ena tigit seve, li bizin lav anba. Savedir li rant delo andan, so lapo bizin lave. Si enn dimoun boukou, kouma Bhai Gora, Bhai Ali, ena enn labarb, sa se labarb kouma mwa, li pa oblize ki rant delo andan. Se di fer koumsa mem ki sa se, sa enn portion bizin lave. Sa seve lave, wazou, so premie faz konpli. Si enn dimoun tigit, tigit seve, li bizin met delo koumsa ki rant delo andan. Bizin lav lapo. Sa se oblize. Parey kouma moustas, parey kouma sousi, parey kouma labarb. Sa se oblize kan nou lav figir, nou bizin gete. Ok, zot tou konpran, nou konpran? E deziem farz, lav lame. Lav lame. Savedir, lav lame ziska koud. Ziska koud, savedir nou bizin ansam avek koud. Ziska koud, non, ki zis kot koud, non. Ziska koud, non. Ziska koud, savedir ansam avek koud. Kan nou lav lame, nou bizin gete. Si enn dimoun met enn bag, enn madam li met de, trwa bag, si bag li sere, li bizin tir oubien li bizin tourn sa bag la, bouze. Kifer si enn bag, kouma enn bag mo mete, kapav sorti fasilman. Me enn bag, li res andan, li sere-sere. Andan pa kapav pran delo tan ki nou pa bouze, oubien nou pa tir. Sa se oblize depi la ziska ansam koud. Toulede lame nou bizin lave. Kouma lave? Mo'nn explike. Kouma lave? Ki minimem de gout delo bizin ale. Pa zis ki, kouma delwil, met koumsa mem ki lor fini fer. Non, bizin lave, delo ale, de gout maximum toule pa. E trwaziem, fer masa lor latet. Kan nou bizin fer masa, lame bizin mouye. Lame, si enn dimoun so lame sek, kan li fer masa, so masa pa konte. Lame sek. Si li lav lame, apre sek, oubien apre, kan fini fer lav lame, apre met lame anba delo, finn mouye, apre fer masa lor latet. Sa se trwaziem. E katriem farz, lav lipie ziska sevi. Ziska sevi, savedir ansam avek sevi. Ansam avek sevi. Sa se wouzou so farz. Ena boukou ankor masla, inshallah, apre mo pou explike. E semenn pase, boukou bann dimoun demann enn kestion. Premie, mo krwar 15 zour avan, Bhai Isa, Bhai Youssouf inn demann enn masla, ki masla? Avan mo explik sa masla la. Ki masla la? Ki parfwa nou gete dan masjid, enn dimoun fer wazou. Li lav lame, li lav figir, li fer masa, me li pa lav lipie. Li fer zis masa lor soset. Samem masla, Bhai Isa inn demande. Sa se ki masla sa? Parski boukou dimoun pa kone. Boukou dimoun pa kone. Ki nou get, hey, sa dimoun la, li pa lav lipie, li fer zis masa lor soset. Eski gagn drwa oubien pa gagn drwa? Nou bizin kone. Alor, sa gagn drwa. Premie. Alor, mo pe explik enn par enn, ena boukou, boukou masla, me mo pe explik otan seki nou aprann bien, seki nou aprann fasilman. Sa se gagn drwa kan enn dimoun fer masa, me nou bizin kone. Kouma azordi zour nou met enn soset, latwal soset, oubien enn difil soset, oubien enn oun soset. Nou mete, non? Koumsa mem, non. Si enn dimoun met soset koumsa, apre kan li fer masa lor so soset, pa gagn drwa. Pa gagn drwa. Kouma nou met soulie, mwa mo met enn soset, tou bann dimoun, mo krwar 99% dimoun met soset kouma dan Moris. Sa soset kan enn dimoun mete, apre kan li fer masa lor sa soset la, pa gagn drwa. Ki soset? Parfwa nou al dan Haram Sharif, apre nou gete lapo so soset. Enn leather, kouma enn leather, dan angle dir leather, dan kreol dir enn lapo so soset. Nouvo oubien zonn, enn kouler, parfwa nou gete enn nouvo kaler, enn zonn kaler, oubien enn lot kouler. Sa soset la, kan enn dimoun mete, apre lor sa soset la, dimoun la kapav fer masa. Enn masla. E deziem masla, nou bizin kone. Si enn dimoun met soset avan, li pa'nn lav lipie. Si li met soset, li pa kapav fer masa lor sa soset la. Lapo so soset. Li mete. Me avan mete, li pa'nn lav lipie. Li met zis soset. Apre li pans koumsa ki mo fer, me sa lor sa soset la, li pa kapav, li pa gagn drwa. Konpran, nou konpran? Zot tou konpran? Alor, hadis Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu finn raporte ki Rasoulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam finn dir ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou permision, ki permision ki enn vwayazer, enn vwayazer, li kapav fer 3 zour, savedir 3 lazourne, 3 lanwit, li kapav fer masa lor sa soset la, kouma mo'nn explike. Enn vwayazer. Enn dimoun seki li pa vwayazer, li res dan sa landrwa la, dan sa pei la, kouma dan Moris, enn dimoun pa vwayazer. Li ena al Mahebourg, depi Mahebourg ziska Grand Baie, li pa vwayazer. Enn lot pei, gran, gran pei, kan dimoun al 92 kilomet. Apre sa dimoun la, li vwayazer. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu finn raporte ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou permision ki enn vwayazer, li kapav fer masa 3 zour. Savedir 3 lazourne e 3 lanwit. 3 zour li kapav fer masa lor soset. Enn dimoun seki li pa vwayazer, li kapav fer masa zis enn sel zour. Enn sel zour, savedir enn lanwit, enn lazourne. Par lexanp, enn dimoun fini lav lipie, apre met sa soset la. Pa zis soset, kouma mo'nn explike, enn lapo so soset, azordi zour kouma enn English boot souley, enn soulie, kouma enn boot, zot tande kirmis so boot, enn solda so boot, oubien enn lot boot. Li kapav fer lor sa boot la, kapav fer masa. Me kan enn dimoun fini lav lipie, apre met sa soset la oubien sa boot la, apre, par lexanp, 10 er, li'nn met sa, mo pe donn enn lexanp. 10 er gramatin, li'nn met sa soset la, e avan namaz Zohar, so wazou fini kase. Aster la, kan li fer wazou, li kapav fer masa lor sa soset la. Depi sa ler la ziska enn zour kan fini pase, li kapav fer sak fwa, li kapav fer wazou. Kan li kapav fer, kan li fer wazou, li kapav fer masa lor sa soset la. Savedir enn mukim, enn zour, li kapav fer masa lor sa soset la. Konpran, nou konpran? Apre, enn lot masla, kouma enn dimoun seki finn fer masa lor soset, kouma so masa kase? Kan enn dimoun so ghusl kase, so masa osi kase. Sa dimoun la, kan wazou kase, wazou kase, so masa osi kase. Sa dimoun la, so kan fini gagn enn zour, seki li pa vwayaze, seki mukim, enn zour fini pase, alor so masa fini kase. Kan li tir sa soset la, alor so masa fini kase. Konpran, nou konpran? Sa se ankor boukou masla, si enn dimoun pa konpran, redemann avek mwa, pena okenn problem, inshallah, mo pou explike. Rasoulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, so sunnat, nou bizin fer, parfwa, kan nou gagn sa soset la, nou bizin met kifer, parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, so sunnat. Enn sahabi Rasoul sallallahu ta'ala alayhi wa sallam finn dir, Hazrat Mughira radiyallahu ta'ala anhu finn dir ki mo'nn gete Rasoulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, pa zis dir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pa zis donn nou lord. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li osi, li fer koumsa mem. Hazrat Mughira radiyallahu ta'ala anhu finn dir ki mo'nn gete Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer wazou. E kan fini lav figir, lame, fer masa, mo'nn gete Rasoulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, li fer masa lor lipie, lor soset. Mo'nn dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo'nn bliye. Ou pa'nn lav lipie." Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, mo pa'nn bliye, to'nn bliye. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, mo pa'nn bliye ki mo pa'nn lav lipie. To'nn bliye. Allah finn donn mwa lord ki, o Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, ou fer koumsa. Savedir, Allah finn donn lord. E Rasoulillah sallallahu taala alayhi wa sallam so sunnat. Kan nou gagn lokazion, nou bizin fer sa. Me nou bizin gete ki soset, kouma mo'nn explike sa, soset non, kouma bazar, ki ou pe bann dimoun la vande, sa soset la. Enn, dan shariat, li apel khouf. Savedir enn lapo so soset, enn leather so soset. Kan enn dimoun mete, avan mete, li bizin lav lipie, apre mete sa soset la, li bizin kouver so sevi. Si azordi zour bann zenes, avan bann dimoun met enn soset, li met lav. Aster la, kan nou get enn zenes, li met enn soset zis anba, enn tigit zis res isi. Kouma sa soset, ena lapo so soset. Si koumsa mem, li pa kapav fer sa lor sa soset la. Li bizin kouver so sevi. Apre li kapav fer masa lor sa soset la. Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik ki nou pou fer amal lor sa bann masla la. E semenn pase, boukou bann dimoun demann enn kestion, mo pe lir enn kestion, apre donn repons. Premie kestion, ki kestion ki enn dimoun inn demande, ki anba lomri so seve. Komie zour apre nou bizin tir sa seve la? Samem masla la? Enn dimoun demande. Alor, so repons ki maximum 40 zour, avan 40 zour, nou bizin tir sa seve la. Konpran, nou konpran? Avan 40 zour, nou bizin tir sa seve la. Apre 40 zour, pou vinn makrouh tahrimi. Makrouh tahrimi, kan enn dimoun fer sa amal, li gagn enn gouna. Islam pa kontan. Pre kot haram, makrouh tahrimi. E pli meyer fason ki tou le semenn, si kapav, zour vandredi, nou bizin tir sa seve la. Konpran, nou konpran? Sa se masla la, anba lomri so seve. Enn lot dimoun inn demann enn lot kestion, eski kan enn dimoun koler, alor so wazou kase? Alor, sa so repons ki so wazou pa kase. Si enn dimoun koler, so wazou pa kase. Alor, enn lot dimoun inn demann enn lot kestion, ki kestion ki eski enn dimoun fime, apre linn rant dan masjid, linn debout kot enn dimoun, so loder li gagn problem sa dimoun la. Eski toulede so wazou kase oubien pa kase? Samem masla, non? Alor, so masla, wazou pa kase dan sa sitiasion la. Me, sa pa bon fason ki enn dimoun fime, toutswit li rant dan masjid. Kan li debout kot enn lot dimoun, li gagn problem. Dan masjid, kan enn dimoun donn difikilte lezot dimoun, sa se enn gouna. Wazou pa kase, me bann farishta kan santi so loder, gagn problem. Dimoun osi gagn problem. Parfwa dan Ramzan, dimoun gard roza, e kan fini fer iftar, toutswit li fime. De trwa fwa, fer, apre, jamaat fini deboute. Zet, zet, vit, vit, nou ale. Vit, vit, vini, apre deboute. Sa dimoun la, li pe donn bat dwa. E kisannla debout kot mwa? So loder. Pa imazine komie farishte ena dan Masjid Sharif. So loder kan santi, li gagn problem. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou lord, ki lord? Kan enn dimoun manz zwayon e lavi, toutswit li pa vinn dan masjid. Kifer? Tan ki li Sa loder, kan fini, savedir lav labous oubien netway labous, kan fini fer loder, apre rant dan masjid. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn, lay ou kone, gagn drwa, zwayon gagn drwa, me so loder, kan enn dimoun manz, toutswit, kan rant dan masjid, so loder, Allah subhanahu wa ta'ala, so piare Nabi finn dir, non. Pa gagn drwa ki li rant dan masjid toutswit, tan ki li, so loder fini ale. Mazine oumem fime, fime, kan enn dimoun fime, enn lot dimoun, li, seki li pa fime, kan li deboute, enn 10 meter, li konn li ki sa dimoun la li fime. Vazou pa kase, me sa fason pa bon fason. Kan enn dimoun fime, avan li bizin netway so labous, kan fini fer loder, apre rant dan masjid, sa se masla la. E deziem masla, enn dimoun demande ki eski san vazou, eski enn dimoun rant dan masjid? Kapav. Wi, kapav rant dan masjid. Me li enn fason makrouh. Fason ki sa? Makrouh. Gagn drwa, pena problem. Parski ena enn masla ki si fini gagn letan, muazzin sab so vazou pena, li kapav donn azan. Li kapav donn azan san vazou, me li pa abitie. E enn fwa, de fwa. Me si enn dimoun so pena vazou, san vazou kan li rant dan masjid, pena okenn guna ki li fer enn travay haram. Me Islam pa kontan. Sa se makrouh, makrouh e tanzihi. Kan nou fini fer vazou, apre nou rant dan masjid sharif. Alor, ek enn lot dimoun inn demande ki ti ni pipi. Dan sa sitiasion la, eski kan enn dimoun fer rousal, so rousal konte oubien pa konte? Sa mem masla. Donk, ti ni pipi, dan sa sitiasion la, kan dimoun fer rousal, so rousal konte, pena okenn problem. Me, kouma mo'nn explike, rousal so fason, ki Rasoulillah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, kan li ti pe fer rousal, avan li lav lame, apre netway parti prive, savedir fer istinja. Enn lot hadis, Hazrat Umm Salma radiyallahu, mo krwar Hazrat Umm Maimouna radiyallahu ta'ala anha finn raporte ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, avan lav lame, apre fer istinja, apre fer vazou, apre met delo lor toulede zepol, apre Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam bagne. Sa se fason sa. Me ti ni pipi, savedir avan bizin fer pipi, apre fer rousal. Me, dan sa sitiasion la, kan enn dimoun fer rousal, so rousal konte, pena okenn problem. Alor, enn lot masla, enn bhai inn demande ki rousal so niyat, kan nou fer, avan rant dan saldebin oubien kan fini rant dan saldebin? Alor, so reponn ki nou bizin, ler dwa fer niyat avan rant dan saldebin. Savedir, avan rant dan saldebin, nou bizin lir nawaytu an aghtasila, kouma mo'nn explik de semenn avan. Sa niyat la, nou bizin lir avan, apre rant dan saldebin. Sa se masla la. Apre, enn dimoun, enn lot, enn kestion ki, enn dimoun, li dormi. Eski so vazou kase oubien pa kase? Sa mem masla inn demande, mo krwar bhai li pa la. Alor, nou bizin gete ki kan enn dimoun dormi. Dan dormi, ena de kiksoz bizin gete kan enn dimoun dormi. Si enn dimoun dormi, tigit dormi oubien boukou dormi, li bizin gete de kiksoz. Premie, kan li dormi, so toulede de zie, si li poz bien lor later, oubien lor sez, oubien lor lili, oubien lor matla, Savedir kan enn dimoun dormi, kouma boukou dimoun asiz isi. Me li bizin gete premie kiksoz, premie kiksoz ki kan enn dimoun dormi, li bizin gete ki so toulede derye pa poz bien lor later. Savedir, asize, toulede derye, si agar jam gayi, dan Urdu, nou dir ki si toulede sorin agar zameen par jami hai. Savedir, dan kreol, nou dir ki toulede derye pa poz bien lor later. Pa poz bien lor later. E deziem, li pa'nn dormi dan fason sa ki li'nn perdi konesans. Sa de kiksoz bizin gete. کہ اگر وہ غفلت اس پر طاری ہو گئی اور دونوں اس کی سورین، toulede derye زمین پر جمی ہوئی نہیں ہے۔ For example, enn dimoun asiz lor sez, me toulede derye li asiz. Me kan li apiye, kan li apiye, apre dousman, dousman, so toulede derye, li pa poz bien lor later, lor sez, lor lili. Enn dimoun kan repoze, alonze, alonze, repoze lor lili. Toulede po derye li poz lor matla, lor lili, lor later, me li pa poz bien. Li pa poz bien. Kifer? Lamwatie lor lipie, so vet enn ledo, kouma Bhai Tahir inn asize. Toulede derye li asiz, poz lor later, me li apiye enn tigit, apre kan li dormi, li, sa fason la ki perdi konesans. Si toulede sitiasion li gagne enn tigit, pou enn tigit letan, si enn dimoun dormi oubien 5 minit, oubien 10 minit, oubien 15 minit, so wazou kase. Kouma enn dimoun deboute, li dormi, so wazou pa kase. Kouma enn dimoun al dan roukou, dan roukou li dormi, dormi, so wazou pa kase. Me kan toulede sitiasion fini gagne, ki toulede derye li poz bien lor later, lor lili, lor sez, lor matla, lor enn lot kiksoz. Enn. E deziem, kan li dormi, ki so konesans perdi. Si toulede sitiasion fini gagne, alor dimoun so wazou kase, kan dimoun dormi 1 minit oubien 2 minit oubien 5 minit oubien 10 minit oubien 1 er tan, 2 er tan, ninport ki ler. Kan dimoun dormi, so wazou kase. Sa se enn masla, seki enn bhai inn demande. Alor, mo pe demann zot, azordi, konsernan wazou oubien konsernan ghusl, ninport ki masla demande, inshallah, lot semenn, mo pou donn repons. Azordi, seki mo'nn explike, si enn dimoun pa kone, pa konpran bien, demande konsernan sa masla, dapre sa masla, pena okenn problem, lot semenn mo pou ankor explike, inshallah. Wi. Demande? Wi. Enn dimoun kapav fer deboute wazou. Kouma mo'nn dir avan, ki kan enn dimoun demann enn kestion, savedir li konpran. Savedir li konpran akoz sa li'nn demann enn kestion. Si enn dimoun li pa demande, savedir li pa konpran seki mo'nn explike. Kifer? Parski otan mo'nn koze, enn dimoun pa demann enn kestion, savedir li pa konpran, mo krwar. Bhai Nazim inn demande, wi, ki ou'nn demande, eski enn dimoun par deboute fer wazou, eski so wazou konte oubien kapav konte, hein? Ok. Wi. Lot masla. Wi, wi. Enn masla, wi, wi. Alor, mo pe explike. Bhai inn demann enn masla, mo'nn bliye. Se masla ki enn dimoun malad. Li met enn sak pipi. Alor, ki masla la? Bhai inn demande, alor, si enn dimoun malad, li bien malad. Dokter inn dir ki met enn sak pou pipi. Me sak ler, sak instan, sa sak la, li res ansam avek li. Alor, sa dimoun la, li pa kapav vinn dan masjid pou fer namaz ansam avek jamaat. Li bizin fer namaz dan masjid mem. Enn masla. Deziem, si li kapav fer ghusl, si li kapav tir sa sak la, apre fer ghusl. Si li pa kapav fer, dan res sak mem, apre li kapav fer ghusl e vazou toulede. Li kapav fer ghusl. Me, bizin gete kan enn dimoun koumsa, dan sa sitiasion la, li koumsa maladi, ki sak instan sa sak la, li reste ansam avek li, kan li fer vazou, li kapav fer namaz, kan li fer vazou zis enn, dan enn ler. Kouma dir, li'nn fer vazou dan namaz Zohar so ler. Kan namaz Asar so ler fini koumanse, apre li bizin refer sa, li bizin refer vazou pou fer namaz Asar. Si vazou kase oubien pa'nn kase. Konpran, nou konpran? Savedir, dan enn vazou, li kapav fer dan enn ler, konbien namaz? Sink namaz, 10 namaz, 20 namaz, 50 rakat, 200 rakat, 500 rakat namaz, li kapav fer. Me kan ler sanze, savedir, Zohar so ler fini fer. Apre vazou, Asar so ler fini koumanse, alor toutswit so vazou fini kase. Apre, li bizin refer vazou, apre, li kapav fer namaz. Non. Parski masjid li enn pli meyer plas. Enn dimoun amenn enn salte ansam dan masjid, pa gagn drwa. Li kapav fer namaz dan lakaz mem, lakaz mem ansam jamaat, li kapav fer. Si dan lakaz, enn, de, trwa dimoun fer jamaat, si li anvi ki mo pe fer namaz ansam avek jamaat, dan lakaz, li kapav fer. Me dan masjid, li pa kapav vini. Ki pir, parski salte, li res ansam. Dan masjid, enn dimoun amenn salte, sa pa bon. Konpran? Alor, lot masla. Wi. Ok. Portab oubien dan get Koran? Dakor. Wi. Inshallah, lot semenn mo pou explike sa. Ankor? Si enn dimoun pa kapav leve pou al fer wouzou tousel, wi, pa kapav leve pou al fer wouzou, me li kapav asiz lor enn sez fer namaz. Li kapav asize lor enn sez fer namaz, me li pa kapav leve pou al fer wouzou. Li koumanse pou al fer wouzou. Dan sa ka la, dan vazoukhana, li pa kapav ale. Ok. Si li res tousel la. Res tousel. Enn sipozision. وضو خانے تک نہیں جا سکتا ہے، li pa kapav al pou fer vazou. Ghusl osi. Ghusl osi. Ankor? Wi. Ok. Se kan li rant dan saldebin, li tir ler, ler sorti. Ki arive? Se la ki arive. Ler? Ler, ler. Se gaz. Wi. Kan ler, se gaz. Sorti. Ki arive? Ankor? Wouzou, ghusl, toulede. Ankor? Manton. Wi. Wi. Li bizin lav zis seve. Zis seve. Non rasinn, non. Si enn dimoun ena tikit seve, li bizin met delo andan. Savedir, bizin lave lapo, andan so lapo. Wi, si, kouma ou, kouma bhai Gora, bhai Ali, kouma mwa, otan seve ena, zis lave seve. Wi, sa se oblize sa. Sa se neseser. Wi. San linz, kan enn dimoun fer wouzou. Mo'nn explike sa masla la semenn pase. Kapav fer, hein? Savedir, kan enn dimoun fer ghusl, ou kone, tou bann linz fini ser, apre fer ghusl. Me dan ghusl mem, kapav fer wouzou. Andeor, savedir kouma? Wi. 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 Wi, si ena anba lonbril ziska zenou fini kouver, pena okenn problem. Sa se, mo'nn explike sa masla, bhai Mohammad Hussain Ali inn demann enn masla parey koumsa. Si enn dimoun met linz koumsa mem ki anba lonbril ziska zenou fini kouver, kan li fer wouzou, so wouzou konte, pena okenn problem. Me, devan bann dimoun, pa ouver nou lekor. Savedir nou chest, nou vant, nou ledo, nou lazam, hein, oubien nou zenou, zepol. Sa se enn fason, si pa bon fason. Me pena okenn problem, pa haram. Me kan enn dimoun met linz koumsa ki anba lonbril ziska so zenou, sa plas la, ninport ki plas li ouver, sa se haram sa. Me dan sa sitiasion la, kan li fer wouzou, so wouzou konte, pena okenn problem. Me sa fason la, li pa bon. Kan fer wouzou, zis fer enn undergarment. Zis enn sel undergarment kan enn dimoun mete, apre fer wouzou, so wouzou konte. Me kan li met devan bann dimoun zis underwear, undergarment, apre sa ouver sa plas la, sa lekor la, sa se haram. Li gagn gouna. Me wouzou konte, me gagn gouna. Konpran? Parski kifer mo pa'nn ekrir sa masla la, semenn pase mo'nn explik sa masla la. Dakor? Wi? Wi. Dan lamer mem, oubien bor lamer. Andeor. Ena de, enn dimoun rant dan lamer, apre fer wouzou. Enn dimoun, li bon, li res bor lamer. Hein? Dakor? Wi. Li pa kapav sorti. Pa kapav. Alor, inshallah, lot semenn, mo pou explik ankor masla konsernan wouzou, inshallah, apre lot semenn, inshallah, mo pou explik tayamoum so fason, inshallah taala. Allah subhanahu wa taala donn nou tawfik ki nou pou fer amal. اللهم صل على سيدنا شفيعنا حبيبنا كريمنا مولانا محمد وبارك وسلم. صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. الفاتحة. قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. صلاة وسلاما عليك يا رسول الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.